Es hasta difícil de percibir, ¿eh? O sea, es risky. Buenas, gentecita, estoy por aquí otra vez. Vamos a hablar de los Gateron X R2. Estos de aquí, todos estos, yo ya los he preparado, ¿vale? Van lubricados con Tribosis 3203 y Keratox 105 en muelles. Me guardé uno completamente stock, que es este, que lo usaremos para la comparativa, ¿vale? El tema de los Gateron X, lo primero de todo, es que es un switch que se concibió dentro de la comunidad entusiasta hace ya un tiempecillo. La cuestión es que en España llegaron gracias a Borlo Pigm, que informó a Eloquent Clicks de la existencia de estos switches, y Eloquent Clicks los trajo a España, ¿vale? Aquí el Gateron X original y el Gateron X de la R2, ¿vale? A simple vista, evidentemente, los colores son diferentes, pero es que literalmente, virtualmente es el mismo switch. Ambos switches tienen la X en la base. Hay una X ahí en la base, ¿veis? Ahí la veis. Entonces, esta X lo que nos indica es que es un molde nuevo. Para el caso de la R2, yo no sé si Gateron ha vuelto a fabricar otro molde o si está reutilizando el molde de la R1. Recordemos que lo importante de los Gateron X realmente es la base, el bottom housing. Es el bottom housing lo que realmente marca la diferencia. Porque el resto de componentes, tanto el top housing como el stem, como el muelle que va dentro, es literalmente el mismo que un Gateron Pro Yellow, que es un interruptor lineal con un muelle de curva lenta que empieza su recorrido, no sé en cuánto era, no sé si eran 55 gramos, llegaban 65 o algo así, pero bueno, es un muelle de curva lenta, ¿vale? Slow curve. Recorrido estándar, 4 milímetros distancia total, 2 milímetros punto de actuación, ¿vale? Totalmente estándar. Y en este caso es literalmente lo mismo, pero sí que es verdad que tenemos como mínimo un recolor. Entonces, en un principio, la teoría nos dice que no hay prácticamente ninguna diferencia entre ambos. Yo lo que quería hacer aquí era hacer una prueba para ver si podíamos apreciar algún tipo de diferencia. Esto es una prueba totalmente cutre, no os fiéis 100% de lo que vea yo aquí, porque al final esto es una prueba en mi habitación, con mi micrófono, tal, no sé qué. Empecemos con baseline. Como baseline vamos a poner el Gateron X original. Para que tenga un poco más de rigor, voy a utilizar una tecla original de Cherry. Tanto el Gateron X de aquí como el R2 van totalmente de fábrica. Vamos a probar el R2. No sé si notáis diferencia de algún tipo. Yo creo que es prácticamente lo mismo. Al tacto, siendo algo completamente subjetivo, a mí también me parecen iguales. A ver qué tal. R2 contra R1. Sinceramente, en persona es prácticamente lo mismo. El VT realmente no hay mucho interés en la prueba, creo yo. A ver, la puedo ofrecer, ya que estamos, da igual. Pero tened en cuenta que cada persona lubrica a su manera. Es prácticamente lo mismo. Pues eso. Que literalmente son muy buenos switches. Eso ya os lo puedo adelantar. Son jodidamente buenos. O sea, aquí habéis visto cómo son los Gateron X R2. En mi opinión son espectaculares. Igual de buenos que la R1. No noto prácticamente ningún tipo de diferencia. Ya os digo, Gateron X Round 2, 100% recomendados. Yo de verdad os lo digo. Ahora mismo en el mercado para switches lineales considero que son una gran opción a tener en cuenta. Porque a nivel acústico son muy buenos. Quizás no son los más cremosos, sonido profundo, todo lo que tú quieras. Pero a nivel performance son increíbles. Y en general son muy balanceados. Nos vemos en el próximo directo, que va a ser el... ¡Chao!